Boyaş degen qabileler öz vaqtında menim ecdatlarım şu nede qayalardan taş piçip, taş piçqanlar ve şu yerde olğan köyler episi taştan. O yerde samana böyle samanlı evler, mında böyle ana böyle evler yoq edi. Episi taştan qalanğan evler edi. Anda 39-ncı senesi doğdım. Birinci kere bardım 66-ncı senesi. 22 yıldan soñ, ayırılğan soñ, 22 yıldan soñ bardım. Baqıñız, köyden ayırılğanda men dört yaşında bala edim. Ketem, nu, ağam menden doquz yaş büyük edi, o ayta, ayttı mına böyle böyle yerde, mına böyle ep şeyni aytıp añlattı. Soñ barıp men köyümizniñ negizini, evimizniñ negizini tapacaq olıp yürem, baqsam bir divan şekilinde bir taşqa rastkeldim. Şu taşıñ üstünde biz balalar oynay edik. Aha, taşqa üstünde minip qızınıp oynay edik. Beytulla degen dostum bar edi, o 68-de kelip yerleşken anda. Şu maña bir dane kirametten olğan quman berdi. Ana soñ baqtım, kördim, a-a-a, dedim, aha. Bularnı toplamaq kerekmen dep, şundan başladım toplamağa. Qarasuv bazarım, Qarasuv bazarım, Qarasuv bazarım. Toprağıñ taşıña baş egip yaşayım, Köz yumsam, köksüñde qazılsın mezarım, Incınmay qabul et, Qarasuv bazarım, deymen. Öyle bu maña dendayın, çünki bunıñ dendayın soqaqlarında yürsem men, bir ğururlanam. Ola, bu yerden çıqalmadıñ deyler maña dendayın. Niçün kvartiraña barıp yaşamaysıñ deyler. Anda dendayın vannası da bar, gazı da bar, bütün şeyi bar, mında çekişesiñ deyler. Yoq, deymen, men Qarasuvbazarnı taşlap ketalmam, deymen.